jotono lamsogo bayapsong kwtal video chwng tini hinkhe 5th semester ni kokborok major paper 10 ni final exam ni bagui je nangkukmani 12 mark question rok no chwng o video ni bisingtwi nailainai. Faidi hinkhe bayapsong swngmung ni faising thanglai uano puila ni question wngkha khorang koklopni kokyaphang swidi hinkhe o khorang koklop no swinai to norok saimankhana na Anil Chandra ba Anil Deborma hinkhe 2 number o tongo Anil Deborma eba Anil Chandra Deborma ni sinimung suimung tei naharmung swidi. Oboni pore tongo 3 number o bwkhago koklopni kokyaphang swidi. Omoni ulo tongo 4 number ni question wngkha bwkhago koklopo bo chobani kok no twi sajakha tei o chobani kothoma no nini simatwi swidi hinkhe o bwkhago koklop no swinai to wngkha Nikhil Deborma tei o chobani kok wngkha norok saimankhana je koklop no porikha saimannai chini o hayung o ulnwi choba cholimani obo 1939 ni simi chengjagui 1945 jora twi o choba chini e hayung o choliui tongkha. Faidi hinkhe tabuk 5 number ni bwkhago 5 number o tamo tong hinkhe Nikhil Deborma ni sinimung suimung tei naharmung swidi hinkhe 6 number o tongo gwrwng kwmajak koklop bomhai gwrwng kwmamani kok no sajakha swidi hinkhe oboto kisa easy hai kheno ma tongo je gopi bolop koloi bai suijak o koklop je gwrwng kwmamani sana thangkha hinkhe tripura hani gwrwng rok kwmawi thangmani kok no boro khursaui sanani naikha. Obo haikhe no 7 number o tongo gopi bolop koloi ni sinimung suimung tei naharmung swidi hinkhe 8 number o tongphio kok rang kwchak koklopni kokyaphang swidi hinkhe o koklop no swinai wngkha Nafurai Jomatia. Obo haikhe no 9 number o tongphio tei bufuru baronai khum koklopni bisingtwi tamo sana naikha nini simatwi swidi o koklop no swinai wngkha Vikas Rai Deborma hinkhe faidi 10 number o tamo tong nailaiwa no 10 number ni question wngkha Vikas Rai Deborma ni sinimung suimung tei naharmung swidi o naharmung jagao uansukmung phano phai mano hinkhe naharmung bai uansukmung tongo sana thangkhe aswk ferlaiya hai kheno ma tongo naharmung bai uansukmung obo thansa hai kheno ma tongo ta. 11 number o tongo Kokila nwng tmani aswk pung koklopni kokyaphang swidi o koklop no swinai wngkha Narendra Deborma. Obo haikhe no 12 number o tongo Narendra Deborma ni sinimung suimung tei naharmung swidi. 13 number o tongo Longtrai ni Ekalogya koklopni bisingtwi tamo swrwngmung mankha nini simatwi swidi eba Longtrai ni Ekalogya ni kokyaphang phano phai mano oro Longtrai ni Ekalogya swinai wngkha Dr. Bijoy Deborma tei Longtrai ni Ekalogya o wngkha bo kaisa Ekalogya ni langmani kothoma no twi suijak. 14 number o tongo Bijoy Deborma ni sinimung suimung tei naharmung swidi. Obo haikhe no 15 number o tongo khapango ihu khorang koklopni kokyaphang swidi o koklop no swinai to norok saimankhana Saslang Tripura tei obo haikhe no 16 number o tongphio Saslang Tripura ni sinimung suimung tei naharmung swidi. Oboni yagulo tongo 17 number ni question wngkha Mangsong koklopni kokyaphang swidi hinkhe 18 number o tongo Aichukni sari koklopo tokla makthamni bisingtwi tamo kok kwchana naijakha nini simatwi swidi o aichukni sari koklop no swinai wngkha Poncharam Riang tei o koklopo no tokla makthamni kok khursajak mano chwng o koklop no porinaikha hinkhe
o tokla makthamni bisingtwi no bo hoda dophani lukurok no message eba saklaimung rikha de jesa samung no phano tangkha hinkhe tangsurugui tangmaniya hinkhe o samung no yakta rwdi amtwi hai no tabuk sana thangkha hinkhe kwbangma chwng motha rok songchajakmani nogo puila hinkhe kaham kaham khai no chano sao je norok no norokni manthai rwnai amtwi rwnai rok hinui sao phiyaba paithago hinkhe amtwi rok bebang no kwmawi thango omo hai jemon ongya twi hinui no boro kok kwcharo naikha hinkhe abo norok koklo porikha no saimano no ang oro kisasa khai norok no sai khwnarwkha. 19 number o tongo Poncharam Riyak ni sinimung suimung tei naharmung suidi. Oboni yagulo tongo 20 number ni question wngkha koli ni khumpui koklopni kokyaphang suidi. Oboni yagulo tongo 21 number ni question wngkha ju kwtal nungo koklopni kokyaphang suidi. Omorok joto kokyaphang porikha no chanai tamoni hinkhe bisingni koklop bwtang khurchai faano norok suina bagwi belai no kwlai ongnai hinui ang kha khlaio. Oboni yagulo tongo 22 number paithakni question Pradip Mora Singh ni sinimung suimung tei naharmung suidi. Bebagwi 22 question swnamjakkha hinkhe oroni bisingo phaiyano hinui kha khlaio hinkhe unit 4 ni to phaiglakna hinui kha khlaio oboni bagwi unit 4 ni question oro ang mention khlailiya unit 1 ni simi unit 3 jora tei oro ang mention khlai rwkha eba question swnamwi rwkha hinkhe kha khlaio oroni bisingno question rok amjokmungo rwjakwano hinui hinkhe norok oroni no porai naharlaikha hinkhe common khlaiwano hinui kha khlaio ta hinkhe jotono hambai paithago norok chajagwi tongkha hinkhe like rok share rok khainani bagwi tapokdi tesa haino hai hambai paithago.